Madzulo abwino amalawi. Dzina langa ndine Comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution. Lero ndi pa 6 April 2023. Lero ndilankhula kwambiri nkhani ya mawu achinenero. Tili munyengo ya Easter. Ndetu kufuna tiuzane mawu a Mulungu, kuti tikumbutsane kuti mawu a Mulungu sapita pachabe, ali ngati mpeni. Ndifuna ndipemphe amalawi nonse kuti mukhale tcheru, kuti mumvere nkhani imene ndabweretsa pano. Ndikufuna amalawi tikumbutsane nkhani ya Yona. Nkhani imeneyi ikupezeka pa Yona chapter 1 verse ya 1 kukalekezera 15. Mawu amene ndikufuna ndagwiritse ntchito madzulo pano kwambiri ali pamenepa kuchokera pa verse 1 kukalekezera verse 15. Mulungu adalankhula ndi Yona, mwana wa Amitai, kuti apite ku Nenevi akalalikire kumeneko uthenga. Yona poganizira mmene Nenevi analili, mmene anthu aku Nenevi analili, Yona anayamba kuchita mantha, chifukwa anthu aku Nenevi anali ndi ziphuphu ukuba, ndipo amachita china chilichonse chotheka kuti anthu amene akupezeka kuti akuba chuma cha mudzi kapena cha dziko la Nenevi. Mu mawu achinenero, mudzi ndi dziko. Mu mawu achinenero omwewo, nyanja ndi dziko, ndipo madzi ndiwo anthu okhalamo. Mafunde kuti kapena namondwe ndiye mavuto amene anthu okhala mdzikomo akukumana nawo mu mawu achinenero. Ndiye Yona ataganizira kuyipa mtima kwa anthu aku Nenevi, mmene amatetezera chuma chimene iwo amaba, Yona anachita mantha kuti anyamuke ulendo opita ku Nenevi, chifukwa anadziwa kuti ku Nenevi kuli anthu akuba, ku Nenevi kuli anthu akatangale, ku Nenevi kuli anthu ambanda, ku Nenevi kuli anthu adzigololo, ku Nenevi kuli anthu achiwembu. Ndikanyamuka ine kupita ku Nenevi ndikukalalikira uthenga wotsutsana nawo, kuti lekani katangale akandipha. Ndikapita ine ku Nenevi kukalalikira uthenga wotsutsana nawo, kuti lekani chigololo, lekani chiwerewere akandipha. Ndikapita ku Nenevi kukawauza anthu aku Nenevi motsutsana nawo, kwauza lekani kuphana, lekani umbanda akandipha. Ambuyewa akufuna kuti akandipweteketse m'manja mwa anthu aku Nenevi, chifukwa anthu aku Nenevi anthu analoyipa. Ana amfumu aku Nenevi molingana m'malemba anali ana oti amaba chuma cha boma munjira ya katangale ndi kuba kumene wonse azibale awo a mfumu anali okuba, azipongozi awo a mfumu anali akuba, adziwerewere, adzigololo. Zimapezeka kunena kuti ana a mfumu akazi okwatiwa anali kutenga zimimba, mamuna ali m'nyumba momo, zimimba za anthu ena. Zimachitika zimenezi ku Nenevi. Ana a mfumu ya ku Nenevi
anali ana omvetsa chisoni, ana onena kuti amachita tchimo lina lililonse, kaya kuba, katangale, amagwirizana ndi anthu okuba ndi ochita katangale, amabizinesi osiyanasiyana m'dziko la Nineve. Ndiye Yona anachita mantha kuti atenge uthenga apite nawo ku Ninevi kuti akafotokozere anthu zimene Mulungu sakukondwera nazo. Atatero Yona anaganiza zoti iye athawe pamaso pa Mulungu, kuti apite ku Yopa, ku Tarisi, amuthawe Mulungu, kuti asapite kuti akagwire ntchito. Munthu wa Mulungu ngati mmene analili Yona, payekha anayiwala ndi kulephera kuzindikira kuti Mulungu sathawika. Mkuganiza kwake, mchinyengo mwake, kwa iye adaona ngati kuti Mulungu akhoza kumuthawa ndi kupita ku Yopa. Anatsikira ku Tarisi Yona kupita kukakwera sitima, ulendo wothawa kuti apite ku Yopa. Ali mu nyanja muja, mafunde anavuta kwambiri. Mafunde anavuta kwambiri, ndipo anthu adayamba kuvutika mmene muja. Adayamba katundu kutaya mu njira zosiyanasiyana, kuti kapena kuti mwina sitima ipepuke. Zidakanika. Zidafika ponena kuti amalinyelo amusitima muja anafunsa anthu kuti pulizi aliyense apemphere kwa Mulungu wake kuti kodi ichi chikuchitika pakati pathu chifukwa chiyani. Anthu anayamba kupemphera. Ayona anathawa ulendo kupita pansi, kukona ndi kugona kumene kuja tulo. Sitima ili pakati kuvutika ndi mafunde, ili kuvutika ndi namondwe. Anawuza anthu, tiyeni pangani maere, chikuchitika ndi chiyani. Mukawerenga pa verse 6 ya Yona chapter 1, mukapeza kuti amalinyelo anamutsata Yona, anakampeza kugona ali ndi tulo. Anamufunsa kumene kuja funsa, iwe ndiwe ndani? Akuti ine ndine Muhelene. Ndiwe Muhelene, umapemphera Mulungu wake uti? Akuti ine ndimapemphera Mulungu wakumwamba. Iwe taona zimene zikuchitika nyanjazi, zikuchitika bwanji mafunde, zikuchitika bwanji namondwe uyu. Tapemphera kwa Mulungu wako. Anthu anapitiriza kupanga maere. Anapezeka kuti maere adagwera Ayona, kuti Ayona ndi amene akubweretsa mavuto m'dzikomo. Mukaonetsetsa pa verse 12, anapezera Ayona, anafikira Ayona, inu mavuto amene ali mu nyanja muno akuti nganu. Inuyo ndi amene mwabweretsa mavutowa. Zonse zikuchitikazi n'chifukwa chakuti inuyo mwathawa ntchito ya Mulungu. Ayona adavomera kuti ndi zoona. Ndathawa ntchito ya Mulungu. Ndi anati kuti titani nawe. Akuti ine musavutike nane, ndiponyereni mu nyanja, inu mudzipitiriza ulendo wanu. Ataponyeredwa Ayona mu nyanja, zonse zimene zinachitika after mukuzidziwa, muwerenge bwinobwino mpaka mukafike chapter 15 verse 15, mumva bwinobwino zimene zinachitika. Sindikufuna ndipite konseko, nkhani yayikulu imene ndimafuna ine njonena kuti tiwerenge Yona chapter 1 kuyambira verse 1 kulekezera 15. Interest area yanga ndikuyambira pa verse 1 ipo kukalekeza 12. Kuti mavunde atavuta pa nyanja, anthu adalira, ndipo adataya katundu wawo osiyanasiyana. Anachiona chinthu chofunika kwambiri kuti mavuto awa sangakhale mavuto amenewa mwapadera, sangathe paokha,
tikuyenera kupemphera kwa mulungu. Aliyense apemphere kwa mulungu wake, ndiye anthu anapemphera kwa mulungu. Ndikupezeka kuti sizikutheka kuti wina akugona anakamufu iwo mulungu wako ndani, akunena kuti ine ndine herene ndimapemphera mulungu wakumwamba. Pemphera uone zimene zikuchitika pa nyanja pano. Amayele ndapanga kupanga mayele yawo anapeza kuti adagwera Ayona kuti ndi amene apangitsa kuti mavuto avute mu nyanja, chifukwa nkhani yake athawa ntchito ya Yehova. Ndiye nkhani imene tikufuna tikambirane pano ndi kuopsa kokugwa m'manja a mulungu. Malawi muno tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana zimene zimachita ana a mfumu ya ku Nenevi ndi zimene zikuchitika lero ku State House. Zimene amachita azibale awo a mfumu kapena kuti ndi azinzawo a mfumu a ku Nenevi, omononga chuma cha boma munjira ya Katangale, ziwerewere, zifwamba, kupha anthu, kuopseza, kuba, zinyengo zosiyanasiyana. Zimene zonso zimene zimachitika ku Nenevi ndi zimene zikuchitika kuno ku Malawi. Ndiye adanena mulungu, Ayona pitani mukalalikire uthenga. Ayona anathawa ndayenda njira zawo. Mufuna timvetsetse ndipo mudziwe kuopsa kochoka m'manja mwa mulungu, kuopsa kosemphanitsa mayitanidwe. A president athu aliyense akudziwa ndi mbusa wa mulungu, adayitanidwa kutumikira mu nyumba ya Yehova. Lero abusa athu adachoka mu nyumba ya mulungu kufuna kukapanga zinthu za dziko, kufanana kwenikweni ndi zimene anachita Ayona. Ndipo chifukwa chothawa ntchito ya mulungu, Ayona anabweretsa mavuto pa nyanja, imene nyanja imatanthauza mu mawu achinenero, imatanthauza dziko. Madzi a munyanjamo amayimira wanthu. Ndiye mafunde anavuta, namondwe anavuta pa nyanja mmene zavutira kuno ku Malawi. Chuma sichikuyenda, anthu akuba mmene angabere, umphawi uli ponseponse, mzipatala mulibe mankhwala, anthu akungokufa ngati mbalame. Chuma cha dziko sichikuyenda, masaikoloni nkati, manamondwe wankati, anthu akufa chifukwa cha tchimo la munthu mmodzi, chifukwa chakuti wathawa kukagwira ntchito ya mulungu, ulendo kumapita kuthawa ulendo kumapita ku Yopa, kuthawa ntchito ya Yehova. Ndiye tikunena kuti mavuto amene ali m'dziko muno, amayi ndi abambo anzathu adakumana nawo. Atakumana nawo, anzathu amene anali mu chingalawa muja anachitapo kanthu. Ifenso Amalawi amene tilipo lero, pamene takumana ndi mavuto akulu ngati amenewa chifukwa chakuti a president athu asemphanitsa mayitanidwe awo, Amalawi tikuyenerapo kuchitapo kanthu. Chifukwa mayere titapanga, anthu taluza miyoyo, anthu talekeza kupemphera mu njira zosiyanasiyana. Asilamu apemphera, akhristu apemphera, koma sizikutheka chifukwa a president athu athawa ntchito ya mulungu ndipo atsika pansi apita akabisala kumeneko. Ndiye mayere achitika, zapezeka kuti mavuto amene dziko muno tikumana nawo ngati dziko ndi chifukwa chonena kuti a president athu adathawa ntchito ya mulungu. Atathawa ntchito ya mulungu analibweretsa kuno mavuto, chifukwa pali chipsinjo, pali ngozi kwambiri kuthawa mayitanidwe ako nkupita m'mayitanidwe ena amene si amenewe unene. Ndiye kalamite imene ili m'dziko muno, mazunzo, masautso akulu amene abwera m'dziko muno, kapombo wake ndi achakwera. Chifukwa achakwera adayitanidwa kutumiki wa mulungu osati kutumiki wa dziko. Ndiye lero mavuto amene tikumana nawo ngati dziko ndi chifukwa cha achakwera. Mayere apangika, tadziwa kuti ndi achakwera. Anzathu atapanga mayere, atadziwa kuti ndi Yona
anachitapo kanthu. Ifenso ngati dziko pamene tadziwa kuti mavuto athuwa tinasemphanitsa, sitinaone zimene tinayenera kuchita. Apresidenti athu adayisemphanitsa mayitanidwe awo. Ifeyo ngati dziko tikuyenera kuchita kanthu. Ndiye tikufuna tipange concentrate pa verse 12. Pa verse 12 atamufunsa Yona kuti taona tsopano mavuto onsewa ndi chifukwa cha iwe, titani nawe. Ndi Yona sadachite makani chifukwa adadziwa mphamvu, ulemerero ndi ukulu wa Yehova. Kuti pano pamene ndili pano ngati ine ndingachite makani, it's either anthu andipha olo anthu andiponya okha mwa nkhanza. Koma ndichivomereze kuti ine mnyanja muno mukhale mtendere, mu sitima muno mukhale mtendere. Sanavuta Yona, anawauza malinyero, vuto ndine zoona, ndathawa ntchito ya Mulungu. Munthu une ndinatumidwa kuti ndikalalikire ku Nineve, koma ndaopa anthu a ku Nineve, kuti anthu a ku Nineve ndi ankhanza, anthu a ku Nineve ndi akuba, anthu a ku Nineve ndi akatangale, anthu a ku Nineve ndi adzigololo ndi ambanda. Akandipha ngati ndikalalikire ulaliki wotsutsana ndi iwo umene Mulungu andituma. Ndiye ine ndisavutitse sitimayi. Chimene mungachite ndiponyereni nyanja. Ayona ataponyeredwa nyanja, namondo anakhala chete. Anthu anenda bwino ulendo. Pamene Malawi wafika pa amayi ndi abambo, si nkhani yomverana chisoni, ndi nkhani yonena kuti bwana president amene ali bwana Chakwera adasemphanitsa mayitanidwe awo. Malo mopita ku Nineve akwera sitima yopita ku Yopa kuthawa utumiki wawo. Mapeto wake abweretsa mavuto m'dziko. Zimasaikulo ndimukuzionazi, kuba anthu mopanda manyazi. Anawo ndi ameneyo mbiri zili mbwezo nunkha ku State House. Mmene zimachitikira ku Nineve kuja, ana awo president akupezeka kuti akutenga mimba ku State House konko mamuna ali mnyumba momo. Zimene ngakhale Mulungu sakukondwera nazo. Chonsechi ndi chifukwa chakuti apresident asemphanitsa mayitanidwe awo. Ndi Amalawi anzathu atakumana nazo izi mu nyanja muja anachitapo kanthu. Ndi nthawi yonena kuti ngati apresident sakufuna paokha kusiya upresident, kuti Malawi akhale ndi mtendere. Ngati apresident sakufuna kusiya paokha upresident, kuti mdziko muno ziyambenso kuyenda bwino, ife Amalawi tili ndi mphamvu yokuwatenga apresident kuwachotsa pa mpando ndikuyikapo wena anthu amene sanasemphanitsa mayitanidwe awo. Chifukwa izi mafunde kapena kuti namondo atavuta pa nyanja pacha, anzathu amene anali muchingalawa muja ndithu anachitapo kanthu, sanangokhala, anachitapo kanthu. N'chifukwa chake amapemphera kwa milungu yawo yosiyanasiyana, ndi chifukwa chake anataya katundu wawo mosiyanasiyana. Muno tataya ngakhale miyoyo ya anthu amene afa chifukwa cha njala, ena afa kudzimangirira chifukwa cha umphawi, ena afa chifukwa cha namondo amene anabwerayo. Mutati muone boma lopanda manyazi ndi lopanda chisoni ngati ili. Ndalama zimene akuthandiza anthu ndi zimene akupereka ma individuals. Ndalama zonse zimene zachoka kunja kuti zithandize dziko, a president ndi gulu lawo akuba ndalama zija malo moti akathandize wanthu. Kusonyeza kuti ngakhale uzimu a president wachokeratu. Sakuganizanso za Mulungu, sakuganizanso za munthu wawo, sakuganizanso za matumidwe za mayitanidwe awo. Pamene zafika pa kuti ngakhale uchimo pakati pa president wakhodzokera, za Mulunguso sakuganiza kuchita zawo. Ndi chifukwa chake akulola kumabela dziko losauka ngati lino ndi kumatenga ndalama zawo kumakapanga invest maiko akunja ngati ku Dubai, Saudi Arabia ndi maiko ena. Amalawi akuzunzika. Ndalama za cyclone ndi kuyika nthumba. Anu ake amene avutika ndi cyclone akuvutika kulephera kukhale kudya, ayamba kale kufa ndi njala. Amalawi ayamba kale kufa ndi kolera. Pamene ndalama zawo anthu akufuna kwabwino atumiza, boma layika nthumba likudya lambaso kuba ndalama zija. Pamene wafika Malawi pa amayi ndi abambo, chimene ife tikuyenera kuchita ngati dziko ndi kuthana ndi Achakwera. Achakwera asiyo president. Akangosiya Achakwera president, dziko la Malawi liyambaso kuyenda bwino. Aliyense akudziwa kuti a president Achakwera anasemphanitsa mayitanidwe
athawa kuti akalalikire ku Ninevi, akuthawira ku Yopa. Ndiye mulungu wakwiya nawo. Kukwiya kumene akwiya ndi president mulungu wakwiyira dziko lonse lino chifukwa chake tikukumana ndi zipsinjo zikuluzikulu ngati zimenezi. Nchifukwa chake tikukumana ndi mbava zopanda manyazi. Ndi chifukwa chake tikukumana ndi masaikoloni manamondwe osiyanasiyana. Ndi chifukwa chake azibale athu ochuluka akudzipha chifukwa cha umphawi. Ndi chifukwa chake anthu ochuluka akufa ndi njala mu njira zosiyanasiyana. Chifukwa chonena kuti mtsogoleri amene tinamusankha anathawa mayitanidwe amene mulungu anamuyitana. Pamene Malawi wafika apa, Malawi sakonzedwa ngati Achakwera apitilire kukhala president wa dziko lino. Mankhwala atsogolo la dziko lino kuti dziko la Malawi liyambe kuyenda bwino ndiye kuchotsa Achakwera. Yona atayidwe mu nyanja pano. Ngati Yona sakuponyedwa mu nyanja, amayi ndi abambo, sitima iyi siyenda, namondwe avuta, sitima sikakocheza pa Gombe mpaka Ayona atachotsedwa mu nyanja, atachotsedwa mu sitima muno, aponyedwe pansi pa nyanja. Tafika pano, amayi ndi abambo, tiyeni tilimbe mtima, tisankhe ndife kupitilira ndi mavuto amene mpaka 2025, olo tithane ndi Achakwera, mavuto achepe, dziko la Malawi lipite chitsogolo. Uthenga umene ndinabweretsa madzulo pano ndi umenewo, amayi ndi abambo, kwina kulikonse kumene muli. Amalawi kwina kulikonse kumene mukukhala, kwiyani ndipo muchitepo kanthu. President amene tili naye dziko muno wathawa mayitanidwe ake. Mulungu anapatsa ntchito yoti alalikire uthenga osati kulamulira dziko. Ndi chifukwa chake dziko muno muli mavuto. Ngati Achakwera apitilire kukhala president wa dziko lino, mavuto amene ali dziko muno Amalawi satha mpaka 2025 tikhala tikulira magazi, ndiponso kubwera mavuto oposa mavuto amene tili nawo. Namondo wa chaka chino wabwera kumwera. Chaka cha mawa namondo akubwera kuno ku Central Region, ndiye apha ochuluka ngati takakamire Achakwera kuti akhale pa mpando. Ndi nthawi yathu Amalawi, tiyeni tipemphere molimbika, tiyeni tigwire makolona. Mavuto ndi amene watapanga sacrifice, mabizinesi sakuyenda, abale athu akufa mu njira zosiyanasiyana. Tsopano ndi nthawi yonena kuti katundu yense amene timayerekeza kuponya pa nyanja kuti sitima yathu iyende bwino watha. Tsopano chatsala nchiyani? Ayona akuyenera kuti aponyedwe mu nyanja kuti sitima yathu iyambe kuyenda mpaka ikakocheze pa Gombe. Mulungu akalemekeze dziko lino, Mulungu akalemekezeke iye mwini ndati dalitsa ife. Chimene Amalawi tikuyenera kuganizira kuyambira lero kupita mtsogolo, mawu a Yehova sapita pachabe. Atsogoleri ena amene anathawa ntchito ya Mulungu, Yehova adawalanga. Achakwera sadapambane mtsogoleri wena aliyense kapena mtumiki wena aliyense amene Mulungu anamugwiritsa ntchito ndi kumulanga chifukwa cha kuti wathawa ntchito ya Yehova. Mavuto amene tikumana nawo m'dziko muno amayi ndi abambo, kapombo ake ndi Achakwera. Tikathana ndi Achakwera, dziko lathu liyamba kuyenda bwino. Mulungu akadalitsike. Amen.